ตายสิเราต้องรีบทำซะละเควสหมดในตี 3นี้เหลือพาร์ทสุดท้ายเดี๋ยวมีเล่นเกมกับเพื่อนต่ออีกเราก็เลยแบบ ต้องรีบทำละอาจจะมีสกิปไว้ๆหน่อยเห็นไหมคือแบบกะจะเปิดไลฟ์แต่ว่าตอนทำเควสก็อาจจะสกิปบ่อยแล้วก็คืออยากจะรู้เฉยๆว่าเควสนี้มันมีคัดซีนไหมเพราะเราอุตส่าห์หลบสปอยในกลุ่มมานะหลบสปอยในกลุ่มมาอยากดูคัดซีนเนี่ยแล้วปกติคัดซีนมันดูย้อนหลังไม่ได้แล้วก็เลยอยากกลับมาดูคือไลฟ์เพื่อให้มันบันทึกย้อนหลังแล้วก็จะได้กลับมาดูคัดซีนกันนะวันนี้เราไลฟ์แป๊บเดียวเลข6 ชั่วโมงก็ตี 3พอดีแหละ เลยต้องรีบอะเหลือพาร์ทสุดท้ายจริง40เจมก็มีค่า เควสเนื้อเรื่องหลักเลยก็ไม่ได้ทำเลยจะหมดแพท 4.1 แล้ว ไม่มีเวลาทำในช่วงนี้พยายามสกิปสปีดรันก็ได้วะเพราะว่าคือหลังจากที่เราจบเควสเนี่ยเราว่าเราจะไปเล่น Killing Floor กับเพื่อนเราก็เลยแบบ รีบๆหน่อย Looks like we're a few people. Morning, friends. Singcho. Noelle has other duties today. Okay, well, I got here really early. Are you talking about the girl with the blue hair? She looked a little upset, so. Upset? ผู้หญิงคนนั้นเศร้ากัน What should we do? Was it something we said last? I agree. If she's running... You're all going. Shall we start with the break? Good idea. We'll be... หวังว่าเควสพาร์ทนี้คงไม่ยาวนะ ลำน้ำแห่งทาราบุริสาคือถ้ามันเป็นเควสไม่จำกัดเวลาอย่างเควสเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะแต่นี่คือมันเป็นเควสอีเวนต์จำกัดเวลาแล้วมันจะหมดตอนตี 3เนี่ยแล้วจบแล้วมันได้ไพโมเจม40แล้วก็เลยแบบรีบทำเดี๋ยวจะหมดแพทแล้วด้วยก็จะพยายามแบบอ่านบทสนทนาเร็วๆเหมือนกันนะ Oh, so this is the place? We ran into her. She looked like something was... It's also not... Huh. Oh, right. We were so busy matching... I wonder... Oh, sorry. It's just... Now that you mention it. Huh? Hey, look! Over there! Another cloud, you're right! And this one after that leaf! แล้วก็ทิ้งใบไม้ที่แบบเขียนบทกลอนลงใบไม้ อันนี้มันเป็นตา GOC จิ้วนี่หว่าไม่เก็บไม่ได้วะแล้วก็นี่มันนอกฟอนเทน ถ้าเผลอปล่อยสตามิน่าหมดแล้วว่ายน้ำนี่จมน้ำชัวร์ ติดนิสัยตอนอยู่ฟอนเทนดำน้ำบ่อย ลอยไปไวชะมัด
แล้วเราก็มุ่งหน้าไปยังแกนไลน์เพื่อไล่ตามความฝัน ไม่ใช่ละ นนวันพีซละ Can't you just fly over? But Paimon can. ไพมอนว่ายน้ำไม่เป็น ก็ตัวเองบินอยู่นี่หว่า แค่บินต่ำไม่เฉยมั้งฮิริโชก็เลยตามเราอีก It stopped. No! Are the words still legible? Or แค่ใบ have they ไม้ been ที่ washed เขียน out? ก่อนใบเดียวนี่วิ่งว่ายตามเหมือนวุ่นเลย Looks like the ink's intact. Let Paimon take a look at what it. แม้รักยังคงอยู่แต่การเวลาผ่านพ้นแล้วเด็กหนุ่มข้างสระน้ำวันนี้แก่ตัวจนร่างกายสั่นไหวเมื่อสายน้ำและห่วงฝันมาจบสู่ทะเลพื้นใหญ่ เมื่อนั้นเราจะจับมือกันมั่นในกฎกระเบียนไร้ที่สิ้นสุด Huh? This is related to the poem we wrote in reply yesterday. Spring. It's what she seems to care a lot about. Actually, when Paimon first saw, do you think... Is it possible? Based on the current and accounting for wind strength, หวังว่า หวังว่าพาร์ทนี้คงไม่ยาวนะแม่ก็ชอบเลยเวลาเจอเควสยาวๆเนี่ยอ๋อ900 กว่าเมตรเลยเหรอ this should be far enough upstream. Let's split up and search the area. เห็นในลายวาเชอร์แล้วมันใส่ตีมันซะหน่อย Written in the stars. นูวิลเลตแม่งโคตรโกงฉีดทีละ40,000 กว่าเลย She's surrounded by healing churros. Let's go save her. Into the wind. This is order. ไฮโดรปั๊มไปเลย Callie Roy, are you okay? It's a huge. What? This is exactly what I saw the other day. หยดน้ Why are you all looking at me like that? Oh no, my body. That voice is definitely Callie Roy's. How did this happen? Please wait a moment. ำ กลายเป็น แบบนี้ซะละ Oh no. Did I... How did you... What's going on here? No. I'm so sorry for deceiving you all for so long. เป็นโอ Actually, เชียนนี้จริงด้วย an Oceanid who flowed here from Fontaine long ago. งั้นแสดงว่าไอโอเชียนดิที่เราบอสน้ำที่เราเคยเจอตอนแรกๆ ที่เรามาเมืองหลีเย่ใหม่ๆนะก็น่าจะมาจากฟอนเทนมั้งเพราะเวลาเราไปหามันก็จะทักเราว่า เราเป็นมือสังหารจากบ้านเกิดเมืองนอนหรือเปล่า หรือแค่แบบผู้บุกรุก อะไรสักอย่าง แล้วมันเป็นบอสที่พูดมากเชี่ยเลย What's an Ocean? Ah, the Grandmaster has mentioned them before. The Oceanids were the familiars of the former Hydro Archon. They all fled Fontaine after the Archon died and settled across the world. โอเชียนดิเป็นคนสนิทของเทพน้ำในอดีต หลังจากเทพน้ำในอดีตได้ตายไป ก็คือรุ่นก่อนอะไอโอเชียนดิก็ออกมาจากฟอนเทนแล้วก็หนีไปประเทศต่าง That's correct. Though, to tell you the truth, I have a vague impression of my ancestral. All I know is that by the time I arrived in Mondstadt, I had lost most of my power and couldn't even. Eventually, I settled in a place called Springvale. Springvale is a serene and beautiful place. So you're the Spring Fairy of Springvale? ๆเป็นพูดแห่งสระน้ำสปริงเวล Yes, Diona, and I remember you too, you know. When you were little,
you often came to the spring at night to speak with me. อ๋อตอนเด็กๆชอบมาเดียวหน้าตอนเด็กๆชอบมาคุยกันนิดที่สระน้ Oh, I always thought that was just a local legend. Your favorite little pillow? Yep. All those childhood memories. So, if this is true, then all those things written on the leaves. I see. So you were the ones who found my leaf. Well, you are correct. The spring fairy and heart of Clear Springs is me. พูดแห่งสระน้ำในหนังสือหัวใจแห่งน้ำพูดสายสะอาดคือฉันเองแหละ No wonder you were asking us so many questions about it. คุ้มแล้วที่เราสลบสปอยในกลุ่มมัน The boy from the story. Is Finch. I Finch? always loved listening to people's dreams. And still do, to this, whether they're beautiful, sad, or filled with emotions I couldn't understand at the time. สวัสดีครับผม One night, a little boy came to the spring. The tears that fell from his face were more fragile than a moonbeam and purer than the morning dew. วันนี้อาจจะไลฟ์จบไวหน่อยนะ เพราะว่าเจ้าเควสพาร์ทนี้ให้จบแล้วก็ลงสตรีมแล้วไปเล่นเกมกับเพื่อนต่อ I like humans and wanted to understand them better. Yes, we often met. Sometimes we'd stay up all night and see who would hear the first bird chirping. But one day, just like I felt out of my depth in uncharted waters, so I fled. Oh, My strength returns very slowly, and I once hoped that Finch would be able to move on, but after seeing so many people's stories and hear this feeling of wanting to respond to his, but I'm also scared. Scared that if I go and see him now, I'll bring nothing. It really is a difficult choice. จริงๆไลฟ์นี้เราก็ไลฟ์มาได้สักแป๊บหนึ่งอะก็คือเราดองเควสพาร์ทสุดท้ายไว้เนี่ยแหละ แล้วก็มาไล่ทำแล้วก็แบบจบแล้วค่อยลงสตรีม แต่เราก็พยายามสกิปไวๆเพราะเราจะได้รีบไปเล่นเกมกับเพื่อน I know Grandpa Finch, and he's a really kind person. When I was struggling to look, he often tells me stories. And even though Grandpa Finch loves adventures, I believe that he's serious about his feelings for you. So if you want to see him too, then what are you waiting for? ลังเลอะไรล่ะ ไปเลย Huh? I พูดได้ดี sorry. I understand. That's a... I will go back and see Finch. You will? But I'd like to ask all of you for some... sure. Just Would you come to Springvale with me? And I cannot maintain this form for much longer. leave it to me. I'm really close with Grandpa Finch. Also, please keep Finch's... Your secret is safe with me. I won't tell anyone. Great. I can't... What's wrong? Are you ใช่ I'm sorry, it's just that my mind's a poem. ไม่สนใจเนื้อเรื่องเอาเพชร นั่นเลยนะไพ่มดเจมันมีค่า Okay. And it will be called... เนี่ยเดี๋ยวไอ้เควสเนี่ยมันเป็นจำกัดเวลาไงแล้วก็มันหมดตี 3เนี่ยเราเลยรีบทำเพราะเราเหลือแค่พาร์ทเดียว แต่คือเราอยากเสพเนื้อเรื่องด้วยส่วนหนึ่งไงแต่ว่าถ้าอยากจะไปอ่านเนื้อเรื่องเต็มๆเดี๋ยวเราค่อยไปอ่านสปอยในกลุ่ม คือเราไลฟ์แบบเพื่ออยากจะดูว่าเควสนี้มันมีคัตซีนได้ไหมแล้วก็จะได้แบบมาดูคัตซีนย้อนหลัง เพราะเราไม่สามารถย้อนกลับมาได้อีกไง Are you okay? It's nothing. I'm just scared that I won't... Okay, don't panic. Wait here. Take it slow, Diona. Finch, I can still... Okay, stay strong. You can do it. ไปหาปูฟินช์กันเถอะ ก็หวังว่ามันคงจะจบแบบนี้นะแล้วก็แบบไม่มีที่จะไปแต่งกรเลยนะ
Is that Diona? Today's your special day, Grandma Finch. Can you come with me? Oh? Over there, to the waterfall. Just come with me already. This is extremely important. But I promised your... Grandma Finch. All right. That's more like it. เดี๋ยวน่ามาอุ้มปู่ Over here. Over here. It's okay, Grandma Finch. What's all this? Even Mika's here? How's work been going lately? And even some friends from abroad, if I... Greetings, Mr. Finch. My name is Chong Yoon. We all met at the poetry gala. Finch. That voice. Kelly Rowe. ชื่อนี่อ่านแบบแคลีโล I didn't think you'd still remember. I remember. I remember all right. How, although your appearance is different than I recall, back then you looked like you'd stepped right out of a fairy tale. แสดงว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกนี่คือปู่คนนี้ยังหนุ่มอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็แก่แล้ว But I'm one to talk. Of course, a fairy from a fairy tale can change forms. Oh, even after all these years, you still know just what to say to make me laugh. I thought you were only able to appear in the dead of night. There have been times when I've wondered whether it really was all a dream. I'm sorry I kept you waiting for so long, Finch. Keep you waiting ฮะ ทำไมนึกถึงไอ้คำพูดในเกมไม่ทันเกียร์เลยวะ ไม่ใช่ละ Can't have been that long. It's been but the blink of an eye, really. ไม่นานหรอก มันก็แค่ช่วงพริบตาเท่านั้น Finch, would you like to hear a poem I wrote for you? A poem? You write poetry now. In that case, let me read you a story about the spring fairy. คัดซีนชัวร์แบบนี้อ๋อ Far from my native land I roamed. In streams I slept, many seasons I met as the sun set and rose. I searched for a garden to call a home, and the moonlight ebbed as the water flowed. A soft breeze beckoned me unto a spring. Sleep, weary wanderer, your journey is over. May the dancing petals sweeten your slumber. At dawn, I hummed the melody of a distant stream, and the songs in the night serenaded my dreams. A boy's tender tears trembled through the water, stirring me more than any starlight sonata. He wove me a wreath from past petals and future buds. I crossed beyond the veil of dreams to the realm of flesh and blood. Look at the love that shines from his eager gaze. Answer the call of his heart, lest this moment go to waste. The kittens and fireflies invited my heartstrings to sing, but I was a stranger to the melody of mankind and knew not how this tune should begin. As the river of dreams trickled into the ocean blue, every time a crystal fly flapped its wings, older it seemed he grew. But I learned to fathom human ways each stumbling step I took, and clouds of confusion became crystal clear in the vulnerable verse I wrote. As seed yearns for soil and trees for the sun, a once foreign melody inside my heart sung, and it cried out your name on every string it could strum. Now I give my dream to you. May it be in your slumber a sweet spring to quench your thirst. Now,
I hand my heart to you, praying my belated promise might meet, still with your trust. น้ำตาไหลแล้วให้ตายแล้วก็กลายเป็นโอเชียนิต Yes. This is how I remember you from when we first met. All those years ago. Finch, It's okay. I understand. Your poem, it explains everything. Thank you, Finch. Please, take this. It's so beautiful. สวยมาก This is a droplet of water condensed from my own power. Finch, I don't have a physical form like humans, and I can't stay by your side. I don't know how long it'll be before I can change back into human form again. But as long as this droplet remains with you, our hearts will always be connected, no matter the distance between us. I will always be one with the spring. From this day onwards, if you call me, I will meet you in your dreams. ฉันจะอยู่ในสระน้ำตลอดไปต่อจากนี้ถ้าเธอจะเรียกหาฉันก็จะมาพบเธอในความฝัน เหมือนกับหัวใจแห่งน้ำพุใสสะอาดที่แท้จริงดวงหนึ่งเลย It's so romantic. ทำหน้าแบบนั้นด้วย You've really learned a lot, haven't you? And you don't even mind that the kids are watching. Does it bother you? How could it possibly? This is the happiest moment of my life. รู้สึกผิดที่ตีบอล I just worry that once I go to sleep, I won't ever want to wake up again. Huh? Don't say that. I'm only joking. It seems that you still have much to learn. Is that right? Grandpa Finch and Kelly Rowie look so happy. Oh, what a perfect. เดี๋ยวหน้าเหรอ Diana, thank you for fetching Finch for me. I've never forgotten you either. I used to chat with you a lot. Wasn't it ever annoying? Of course not. You are one of the truest friends I have in the entire world. That's why I gave you your gift, so that a part of me could always be with you. Huh? Wait. So is Diona's ability to mix delicious drinks from disgusting ingredients a blessing from this water spirit? การที่เดียวหน้าชงเครื่องดื่มออกมาอร่อย ไม่ว่าจะใส่วัตถุดิบที่ห่วยแตกแค่ไหนมันก็อร่อย เป็นพระพรของผู้ตอนนี้ And if so, is it also possible that my pure yang spirit is a gift from some being? ร่างกายอย่างแห่งอย่างบริสุทธิ์ของฉันเป็นของขวัญแห่งจากใครหรือเปล่า My physical form is about to disappear. Finch, Yes? I've never regretted meeting you or deciding to talk to you that night. It probably goes without saying, but Although it was different from in the stories. That fateful night, I never gave you that kiss. This gift that represents my promise and my love, I give it to you now. ไพมอนหลับตาซะ เดี๋ยวหน้าหลับตาซะ หลับตาลงตามมารยาท it's okay, everyone. She's gone now. What? But Paimon didn't get a chance to say goodbye.
จูบแล้วหายไปเลยสินะ Grandpa Finch. Don't worry now. She hasn't gone far. Just like she said, she'll always be one with the spring, by our side and in our dreams. เธออยู่กับสระน้ำอยู่รอบๆตัวเราแล้วอยู่ในความฝันพวกเรา เอาละยังไม่จบนะไปสถานที่จัดงานก่อน แต่ไอ้บอสน้ำตัวนั้นอ่ะ มันพูดมากจริงนะ มือสังหารจากบ้านเกิดเมืองนอน พลังของน้ำจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อะไรเหมือนนั้นน่ะมันพลาดอยู่นั่นแหละ แล้วก็ไม่มาสู้ด้วยตัวเองนะ ส่งลูกน้องมาให้เราตี เราจำได้ว่าเราตีจนแบบว่าอัพชาย อัพโมนาอัพบาบาร่าอัพสิงชิวเนี่ยคือมันมีตัวละครท่าน้ำหลายตัวในช่วงนั้นที่มันใช้ของบอสนี้กันเนาะ ตีเป็นว่าเล่นเลยวันนั้นช่วงเออาร์น้อยๆอะ Oh, ตีเองไม่ไหวก็ต้องให้เพื่อนมาช่วยตี looks like you're in much better spirits than before. Hu Tao's a step ahead. She's already talking about. She said she can't wait for everyone's final words because I'm itching to pull the trigger. By which I assume she meant she eagerly anticipates receiving everyone's freestyle poetry submissions to help her close the deal. บริการครบวงจรครบจบในทีเดียว Where have you all been? Perhaps they lacked sufficient inspiration and wish to have an emergency. How'd that fine? Does this mean that right from the start you... Oh, Huh? Did I? มันเป็นคนละคนดีกว่า ใช่ อันนั้นเป็นบอสน้ำที่หลีเย่ อันนี้เป็นบอสน้ำ มอนสเตอร์ สปริงเวฟ Very well. Since the traveler agrees, then it looks like I can't escape this time. Diona, dear Diona, could I trouble you to fix us a couple of your delicious beverages? you wish. All right. Well, normally I'd never agree, but since I happen to be in a good mood today... So, just what happened? Really? Must be. Yeah. So even Mika's in on it, Chongyun. How about you tell me what happened on the sly? I'm willing to bet that even your pure yang spirit won't be able to scare off these. I appreciate the gesture, but no thanks. And I'm starting to think that maybe this pure yang spirit. Huh? Okay, that confirms it. I call Shanat. จบแล้วมั้ง เย้ 40 เจม ใครทักมา ไม่รู้เนี่ยเล่นใหม่ อ๋อ เพื่อนเรา เพื่อนเราเมนเซียวนี่หว่า แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่ไม่รู้บ้างเลย เดี๋ยวเราต้องไปแล้วล่ะ ก็ไว้เจอกันไหม เนี่ย ไอ้เควสหลักเลยยังไม่ได้เริ่มเลย เดี๋ยวต้องหาเวลาทำแล้วล่ะ คือเดี๋ยวไปเล่นเกมกับเพื่อนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานอีก ทำงานดึกช่วงนี้มันก็เลยจะเหนื่อยๆหนะ ตอนแรกผมว่าผมจะไลฟ์ตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะ ก็คือไอ้แพท 4.2 อะแต่ว่ามันเลื่อนไปเป็นศุกร์หน้า 3 พฤศจิกา 1 ทุ่มนะเราก็รอเปิดเทศน้ำอีกนะ ฟูรินะมีอาร์ติแฟกต์กับอาวุธพร้อมแล้ว รอแค่เปิดตัวอย่างเดียวนะก็เสียวๆอยู่ว่าจะหลุดเลทไหม ถ้าหลุดเลทนี่คือต้องเติมเลยละอันนี้เราเพิ่งกดไป 57 โล ไม่มีการันตีนับจากนูวิเลต ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้นูวิเลตแล้วนะ กดไป 2 โลไม่งอก ก็เลยต้องสะสมใหม่นับ 1 เลย จะว่าเสียดายไหมไม่ เพราะว่านูวิเลตมันโกง แถมได้ทั้งอาวุธประจำตัว ทั้งโฮมาให้วูเต๋าหลุดเลทเป็นเอมอสให้กันยูด้วย โอ้โห ได้อัปเกรด3 ตัวละครพร้อมกันเลย โอเค
ไว้เจอกัน สวัสดีครับ